Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, teman-teman sekalian, pada kesempatan kali ini saya akan berbagi cara bagaimana menghasilkan sebuah hasil suara untuk broadcasting atau suara narator dengan hanya mengandalkan pada plugin default bawaan dari software atau program audio workstation, yaitu Adobe Audition. Pada prinsipnya, teknik yang akan kita praktikkan ini bisa berjalan pada versi berapa saja, terserah dari sobat, namun langkah-langkah yang ditempuhnya sama saja. Oke, langsung saja ya. Dengan teknik ini, sepengalaman admin cukup lumayan ampuh menaikkan kualitas audio yang biasa saja menjadi lebih luar biasa. Walaupun mungkin hanya dengan peralatan seadanya. Oke, yang pertama kali itu kita membuka software Adobe Audition. Langkah yang pertama yang harus Anda lakukan adalah merekam suara Anda dengan menekan tombol record. Setelah Anda merekam suara Anda, kita langsung masuk ke menu efek. Pilih Amplitude and Compression dan pilih Dynamic Processing. Di preset ini, ubah menunya menjadi smooth vokal. Maka perubahannya desibel menjadi -10. Dan jangan lupa tekan apply. Oke, sekarang Dynamic Processing sudah berhasil. Sekarang kita menuju ke menu efek lagi. Pilih Filter and EQ. Pilih Parametric Equalizer. Pilih presetnya menjadi Loudness Maximizer. Di sini terdapat sebuah gelombang membentuk dari left ke H. Dan jangan lupa tekan apply. Nah, setelah itu kita masuk ke menu efek rec untuk menambahkan efek-efeknya. Tinggal tekan ujung panah yang ini, pilih Amplitude and Compression, lalu pilih Multiband Compressor, pilih Broadcast. Di sini tidak perlu lagi mengapply, tinggal close saja. Sekarang kita play suara audio yang kita rekam tadi. I know just how to whisper, and I know just how to cry. Oke. Nah, di sini tadi kan ada suara noise nih. Bagaimana cara menghilangkan suara noise tersebut untuk menghasilkan suara yang halus? Nah, yang pertama itu adalah di nomor 2 ini kamu klik ujungnya, pilih Noise Reduction or Restorasi, pilih Adaptive Noise Reduction, tekan OK. Nah, sekarang kamu tinggal tekan play. I know just how to whisper, and I know just how to cry. I know just where to find the answer, and I know just how to lie. Oke, sudah ada perubahan kan? Nah, sekarang kamu tinggal tekan close dan naikkan sedikit desibelnya menjadi 15. Nah, setelah itu saya ingin menambahkan instrumennya. Oke, teman-teman, sekian dari tutorial dari saya. Selamat berlatih sobat semua, dan terima kasih sudah berkunjung di channel YouTube saya. Terima kasih.